Orang-orang yang dipilih oleh Allah menjadi pemimpin-pemimpin kita yang berhadir pada malam hari ini. Saya tidak boleh sebutkan satu-satu sebab saya tak ada tulisan kertasnya. Tapi insya-Allah yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama, encik-encik, puan-puan, tuan-tuan, Tan Sri, datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, insya-Allah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nama saya Abdus Samad. Lahir 30 hari Jumadil Awal tahun 1397 Hijrah, bertepatan dengan 18 hari bulan Mei tahun, lupa pula tahun 1977. Umur sudah 41 tahun. Tapi beberapa handphone sebut saya 27 tahun. Kemudian LCMA yang tertulis di ujung nama saya itu, LC itu lesen. Maknanya saya dah dapat lesen untuk driver lah. Lesen ijazah. Orang ini sudah boleh mengajarkan agama Islam. Dia sudah dibagi ijazah. Ajaza yujizu ijazah daripada Al-Azhar University. Lepas itu MA, Master of Art, Magister, kata orang sekarang, daripada Darul Hadis Al-Hasaniyah di Kerajaan Maghribi. Sekarang saya pensyarah di Universiti Islam Sultan Syarif Qasim. Sultan Syarif Qasim adalah Sultan Kerajaan Melayu Siak di Pulau Sumatera, Indonesia. Tahun 1946 Kerajaan Siak kami bersatu dengan negara Republik Indonesia. Malam ini saya hadir di tengah tuan-tuan, puan-puan sekalian. Tidak dilihat asal negara, kita semuanya sama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dari hadapan sampai ke tempat ini tentu banyak orang-orang yang teraniaya. Ada yang kakinya terinjak, ada yang tangannya terlukai, ada yang hatinya tersakiti. Bila saya tak minta maaf, saya mesti kena cari dia di padang mahsyar. Saya mesti minta maaf. Maka lebih baiklah minta maaf di dunia ini daripada kita mencari di akhirat. Sebab di dunia ini pun kita payah nak berjumpa, apalagi di akhirat. Maukah puan-puan, tuan-tuan memaafkan saya? Alhamdulillah. Saya diberi waktu 40 minit untuk sampaikan tazkirah. Lepas itu kita akan bahaskan soal jawab. Tajuk kita malam ini adalah tentang infak. Adapun beza infak dengan sedekah, bila dia dalam bentuk harta benda, maka disebut dengan infak. Ada orang bagi batu, maka itu infak. Ada orang bagi hambal, infak. Ada orang bagi air, infak. Wa anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Bagilah infak pada semua hasil usaha kamu. Adapun yang sedekah, dia umum saja. Allah Ta'ala Maha Kasih Maha Sayang. Manakala dia sebut infak saja, maka orang-orang susah, orang miskin tentulah bersusah hati. Ini infak orang kaya saja yang boleh buat. Sedangkan kami orang susah tak boleh buat. Sebab kami tak ada harta. Maka Allah Maha Adil, sedekah siapa saja boleh buat. Likulli sulama minkum sedekah. Tiap-tiap tulang sendi ada sedekah. Subhanallah sedekah. Alhamdulillah sedekah. Allahu Akbar sedekah. Istighfar sedekah. Salawat sedekah. Likulli sulama minkum sedekah. Tiap-tiap tulang sendi sedekah. Angkatkan barang-barang orang susah sedekah. Bantu fakir miskin dengan tenaga sedekah. Bila tak tanggup juga, tabassumika fi wajhi akhika
sedekah. Senyummu ke wajah saudaramu adalah sedekah. Oleh sebab itu ada kotak, dia sebut tulis box kotak infak, tidak kotak sedekah, sebab senyum tak boleh masuk dalam box. Maka dia bagi infak. Jadi tuan-tuan yang dah bagi kebaikan-kebahagiaan dalam bentuk harta ini adalah infak. Sedangkan yang tak sanggup bagi infak, bagilah sedekah. Begitulah adilnya Allah Subhanahu wa taala. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallahu mithlahu baitan fil jannah, maka Allah benakan untuk dia satu istana dalam surga. Orang kaya, tuan-tuan raja, sultan-sultan, penguasa-penguasa boleh buat. Tapi bagaimana dengan fakir miskin? Kami tak sanggup bangun masjid, kami tak boleh bina masjid. Jangan sedih hati, Allah bagi dari pintu yang lain. Man shalla itsnatai asyrata rakaat, sesiapa sahaja yang sembahyang 12 rakaat, 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya, 12 rakaat, bunyalahu bihidna baitun fil jannah, dibinakan untuknya satu tempat dalam surga. Udkhulu min abwabin mutafarriqah, masuklah kamu ke dalam pintu kebaikan dari pintu-pintu yang banyak. Pintu masuk ke masjid tidak hanya dari pintu hadapan sahaja, boleh dari pintu kanan, boleh dari pintu kiri. Kalau bolehlah dari pintu kiri dan kanan, mengapalah saya dibawa dari pintu hadapan yang panjang betul? Tapi sebenarnya saya nak ditunjukkan begitulah cinta masyarakat Kinabalu, begitulah sayangnya masyarakat Sabah. Mudah-mudahan cinta kita ini tak hanya di dunia sahaja, tapi sampailah kepada surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada nanti di akhirat orang-orang yang dicari oleh Allah. Ainal muta'abbuna bi jalali, mana orang-orang yang dulu berkasih sayang kerana aku. Azilluhum tahta zilli, aku nak bagi dia naungan tahta zilli. Masa itu tak ada naungan, masa itu tak ada atap. Atap masjid ni semua tercabut. Idza sama'um fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tatharat, planet-planet bertabrakan. Wa idzal bi'aru fujirat, lautan diletupkan, naik air laut ke atas tanah, hancur semua negeri-negeri. Wa idzal quburu bu'sirat, semua yang dikubur dibangkitkan. Masa itu alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, maka semua orang-orang yang mati tahulah dia apa yang sudah dia buat dan apa yang akan dia terima di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampai 10 minit saya bagi tazkirah ni, suara saya jelas apa tidak? Alhamdulillah. Sebab saya tak ingin saya bagi tazkirah 40 minit, lepas itu manakala kita buka soal jawab, jamaah ada soal jawab? Tak ada. Sebab kami tak dengar ustaz cakap apa. Alhamdulillah, malam ini semuanya mendengarkan dengan baik, maka saya akan teruskan. Adapun manfaat dari infak dan sedekah ini banyak sekali, tapi malam ini saya akan sampaikan 7 sahaja. Sebab apa 7? Sebab tawaf 7 putaran. Mengapa 7? Sebab sa'i 7 bolak-balik, tawaf sa'i Bukit Safa, Bukit Marwah. Mengapa 7? 7 lapis langit, 7 lapis bumi, 7 masuk kebaikan. Sebab apa 7? Sebab waktu kita 40 minit. Kalau lebih daripada 7 mungkin tak cukup. Yang pertama, kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi, setiap orang di akhirat nanti dia akan bernaung, dia akan beratap di bawah sedekah. Jadi sesiapa sahaja yang ingin mendapatkan naungan di padang mahsyar, matahari sejengkal dari kepala, ada orang yang tenggelam kerana keringat yang panas, bercucuran keringat, ada tenggelam sampai ke pinggang, ada yang tenggelam sampai ke leher. Maka siapa yang ingin mendapatkan naungan, ingin mendapatkan atap, ingin mendapatkan payung, maka memperbanyak-banyak sedekah. Bagi sesiapa yang sudah bersedekah, alhamdulillah. Bagi sesiapa yang belum bersedekah, insya-Allah selepas tajuk tazkirah malam ini, esok-esok hari makin bertambah-tambahlah sedekah dia insya-Allah. Amin. Bila ada orang berbicara, malam tadi di Kinabalu, Masya Allah, jamaah ramai. Alhamdulillah. Tapi tazkirah itu tidak dipandang pada ramai atau sikit orang. Tazkirah dipandang ada perubahan dalam perbuatan amal. Bila lepas tazkirah dia berubah, alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz Somad
puan, tuan ini orangnya bakhil, dia pelit. Tapi lepas ustaz bagi tazkirah malam tadi, makin bertambah-tambah sedekah dia. Dulu dia sedekah hanya 5-10 ringgit saja. Sekarang macam mana? 12 ringgit. Kita tak boleh macam itu. Kita ingin bertambah-tambah, hati terbuka. Maka kita bagi tolong orang, bukan kita kasihan pada dia. Saya bantu kamu fakir miskin sebab saya kasihankan kamu. Saya bantu masjid sebab saya ibu hati pada masjid. Bukan begitu. Itu salah. Kita bantu orang, kita bina masjid bukan kerana kita kasihankan masjid. Sebab ini rumah Allah. Allah Maha Kuasa nak bina masjid. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kita bantu diri kita. Kita bantu fakir miskin, kita tolong orang susah, bukan kita tolong dia. Sebab bila kita sangka kita tolong dia, kita dah rosakkan pertolongan Allah. Allah Maha Kuasa, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Ghani, Al-Hamid. Kita sedang tolong diri kita. Maka robahlah cara pandang kita. Dulu kita pandang dari atas ke bawah. Saya kasihankan kamu, saya tolong kamu, kamu orang susah. Hari ini kita robah cara pandang kita. Saya bagi kamu pertolongan sebab saya nak bina atap tempat saya bernaung di padang mahsyar nanti. Mudah-mudahan kita semua sudah bina atap kita di padang mahsyar. Bagi sesiapa yang belum, maka malam inilah masanya. Esok pagi, besok lusa, dia akan buat yang baik-baik. Sebab sampai masanya, orang yang mati itu kalau ditanya balik, sesiapa saja yang dah mati ditimbun tanah, dimakan cacing tanah, ditanya pada dia balik, hai orang mati, bila engkau dibagi masa umur panjang, bila engkau dibagi tegak waktu sikit lagi, apa yang engkau nak buat? Apa kata orang mati? Laula akhartani ila ajalin qarib. Kalaulah engkau bagi aku masa qarib, sekejap saja, sedikit saja, engkau bagi aku masa qarib, sedikit saja, fa as-sadaqah, aku ingin bersedekah. Mengapa orang mati tak berkata aku ingin pergi haji? Mengapa orang mati tak berkata aku ingin pergi umrah? Mengapa orang mati tak berkata aku ingin buat yang lain? Tapi dia berkata satu, fa as-sadaqah, aku ingin bersedekah. Para ulama memberikan tafsirnya, sebab pahala pertama yang terus nampak manakala kita dikubur adalah sedekah. Haji nanti, umrah nanti, salat sembahyang nanti, puasa nanti, tapi sedekah terus saja. Manakala dia mati, dia terus nampak balasan sedekah. Itulah mengapa orang-orang yang bersedekah itu puas hatinya, lapang batinnya, Allah turunkan keberkahan. Maka kita pun ingin mendapatkan naungan. Malam ini Masya Allah kita dapat naungan yang besar. Saya senang masjid ini cantik, masjid ini besar. Dan yang paling menyenangkan hati saya adalah masjid ini tiada tiang di tengahnya. Sebab kalau ada tiang, banyak orang bersandar ke tiang. Kalau masjid ada tiang, sop boleh putus. Kalau masjid ada tiang, kaji tak masuk ke telinga jamaah. Sebab ayat-ayat tersangkut di tiang-tiang yang banyak. Tapi malam ini mata luas, lapang memandang. Hati kita pun insya Allah lapang. Duduk boleh sempit, hati tetap lapang. Walaupun orang ramai berpeluh, tapi begitu banyak doa-doa, terasa sejuk. Tadi manakala di jalan saya terasa panas. Macam mana saya nak bagi tazkirah? Panas. Tapi sampai kemari sejuk terasa berkat doa jamaah. Dan yang jelas ada hawa sejuk datang dari belakang. Huwallazi anzala sakinata. Dia yang menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, ke hati orang yang beriman. Dia yang menurunkan ketenangan. Bila kita tampak ada orang tenang, tenang itu letaknya bukan di mata dia, tenang itu bukan di tangan dia, tenang itu letaknya di hati dia. Ala fil jasadi mudghah, ketahuilah di dalam jasad itu ada segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal segenggam itu baik, maka dia pun ikut menjadi baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Kalau dia rosak, maka yang lain ikut rosak. Dan ianya adalah qalb, sebesar genggam sebelah kiri, yang berdegup, yang berdetak. Terasa dia berdetak. Itulah yang mesti diisi dengan zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu. Tak boleh putus. Mulut menyebut
subhanallah, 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 subhanallah. Hati tak ingat, lalai, tak diterima Allah Subhanahu wa taala. Mulut menyebut Allah, hati mengingat kereta, namanya zikir kereta. Mulut menyebut Allah, hati mengingat duit, namanya zikir duit. Nanti di akhirat tak dapat apa-apa. Tapi malam ini insya Allah semua yang hadir di majlis ini kerana Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun kerana ustaz, kerana cintakan ustaz, kerana cintakan ulama, sebab ulama itu masih lagi ikut petunjuk Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, keutamaan daripada sedekah infak adalah mendapatkan naungan. Naungan itu atap. Bila malam kita takut sejuk, bila siang kita takut panas matahari, bagaimana kita bernaung? Banyak-banyak bersedekah. Yang kedua, dawu mardakum bis sadaqah. Obati orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Sesiapa saja yang sakit, datanglah orang berjumpa dengan Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi. Hai Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi, ya, ini lutut saya sakit bernanah, sudah 7 tahun tidak sihat-sihat. Sudah pergi ke orang yang boleh tabib, tapi dia tak boleh sembuhkan. Kata Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi, tunggu sekejap, aku sembahyang sunat. Selepas sembahyang sunat, dia mendapatkan ilham. Hadis Nabi SAW sudah lama dia hafaz. Hari itu dia sampaikan, kamu buat perigi, sumur, perigi, tempat ambil air di kampung yang orang susah. Apa hubungan antara lutut sakit dengan perigi tempat air? Tiada hubungan. Tapi Allah Maha Kuasa. Yang menurunkan penyakit Allah, yang menurunkan penawar Allah. Likulli da'in dawa. Setiap penyakit ada obatnya. Berobat dengan makanan, madu, asal. Alaikum bisyifa'aini. Hendaklah kamu berobat dengan dua, al-asal wal Quran. Madu lebah dengan Al-Quran. Lalu kemudian al-habbatus sauda, biji-biji hitam. Syifa'un min kulli da, obat dari segala macam penyakit illal haram, kecuali tua, kecuali pikun, kecuali hilang ingatan. Itu tiada yang boleh mengobatinya selain daripada mati. Kalau sudah mati, dia pun hilang. Dengan orangnya sekali hilang. Bukan cuma sakit itu hilang. Tapi bagaimana dengan penyakit lutut ini? Kata dia, dawu mardakum bisadaqah. Obatilah dengan banyak-banyak bersedekah. Orang yang tak bertuhan, etis. Tak ada Tuhan, kata dia. Apa hubungan penyakit lutut dengan sedekah? Orang yang bersedekah, dia buatkan perigi. Orang-orang fakir miskin minum dari air itu. Selepas minum dia berdoa, ya Allah, orang yang sudah mewakafkan ini, berikanlah kebaikan kepada dia. Kita ni sebenarnya hidup ni banyak menumpang tuah. Kita sangka kita yang bertuah. Kalau ada tuah di badan pasir digenggam menjadi intan, sebenarnya kita menumpang tuah dari doa-doa orang banyak. Itulah maka bila kita jumpa orang, kita bagi salam, kita minta doa dia, doakan saya supaya sihat. Nanti pun di akhir majlis kita akan berdoa bersama. La yajtami' malaun, sekelompok orang berkumpul. Fayada'u ba'dhum, berdoa satu orang. Wa yu'amminuhum sa'iruhum, diaminkan oleh orang lain. Illa ajabahumullah, Allah mengabulkan doa-doa mereka. Maka manakala kita bersedekah, orang itu berdoa, dikabulkan Allah doanya. Kita berdoa boleh jadi doa kita terhalang. Sebab kita makan riba, sebab kita makan haram, sebab lidah kita ini dipakai makan haram. Mat'amuhu haram. Bagaimana mungkin doanya dikabulkan Allah? Mat'amuhu haram, lidahnya makan haram. Allah mengharamkan doa terkabul dari lidah yang makan haram. Aku tidak akan kabulkan doa engkau sebab lidah engkau makan haram. Doa yang dipakai dengan lidah yang haram takkan dikabulkan Allah Ta'ala. Dan kita punya lidah satu, kecuali kita punya lidah dua, satu untuk makan, satu untuk berdoa. Satu ini yang dipakai makan riba, satu ini yang dipakai makan haram. Itu juga yang dipakai untuk berdoa, tak dikabulkan Allah. Tapi ada orang-orang yang bersih, perempuan-perempuan yang amanah, lelaki-lelaki yang hamba Allah, kita minta doa dia. Maka manakala dibuatkan perigi tempat air, minumlah orang banyak. Selepas mereka minum, mereka berdoa, sesiapa yang mewakafkan ini, sesiapa yang mensedekahkan ini, maka berilah dia kesihatan. Maka Allah mengabulkan doa mereka. Dawu mardakum bis sadaqah, obati orang yang sakit dengan bersedekah. 3,
Sadaqatus sirri, sedekah sir, diam-diam. Tutfi'u ghadabar rabbi, memadamkan murka, marah Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya Allah sudah lama marah, murka. Dia akan turunkan hukuman, dia akan turunkan musibah, dia turunkan bencana. Tapi kerana masih ada lagi orang yang bersedekah, maka tidak jadi diturunkan. Sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi, memadamkan murka Allah Subhanahu wa taala, memadamkan murka, memadamkan marah. Rahmati sabaqat ghadabi, rahmatku lebih dahulu daripada murkaku. Mengapa rahmat Allah turun? Kerana ada orang yang mengalahkan bakhilnya, mengalahkan pelitnya, tapi dia mampu berbagi sedekah hartanya kerana dia tahu ini datang daripada Allah dan akan balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'akal tafafnaita, yang kau makan busuk, makan pagi, makan siang, makan malam. Satu hari makan, satu malam makan, esok lagi makan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita sama-sama manusia, sama-sama makan. Cuma bezanya dia makan sikit, kita sikit-sikit makan. Sikit-sikit makan. Inilah yang menjadikan al-ma'idatu baitu kullida. Perut ini itulah sarang dari segala macam penyakit. Oleh sebab itu maka Nabi SAW mengajarkan, jangan semuanya engkau makan, sebab yang kau makan busuk. Ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang kau pakai lapuk. Wa matasaddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan, itulah yang akan kau bawa hari esok. Yang kau makan busuk, yang kau pakai lapuk, yang kau sedekahkan, kan kau bawa untuk hari esok. Berapa sudah kopiah, peci, lebay yang lapuk? Berapa sudah baju, sorban, kain yang lapuk? Berapa makanan yang sudah membusuk? Tapi yang kita sedekahkan, inilah yang akan menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala, memadamkan murka, marah Allah Subhanahu wa taala. Sudah lama Allah murka, akan dia turunkan azabnya, tapi tak jadi azab itu turun. Sebab apa? Sebab orang masih ada lagi bersedekah, masih ada lebih berbagi, masih ada memberikan yang baik-baik. Yang keempat, apa dia? Sadaqatus sirri tutfi'ul nar, memadamkan api neraka, kama yutfi'ul ma'an nar, sebagaimana air ini memadamkan api yang bergejolak, begitulah padam api neraka. Api neraka sudah siap menyala-nyala. Lahab, tabat syada abi lahab, menyala. Na'udzubillah. Bagaimana memadamkannya? Dengan api, dengan air. Memadamkan api dengan air. Tapi api neraka tak boleh dipadamkan dengan mana-mana air. Ada satu air yang boleh memadamkan dia, yaitu air sedekah. Itulah mengapa sedekah yang paling afdal adalah air. Datang saat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ya ummi matat, emak saya sudah mati, meninggal dunia. Afa atasaddaqu anha? Kalau saya bersedekah, apakah sampai sedekah saya itu untuk almarhumah emak saya? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah engkau. Ayu sadaqatu afdal? Apa sedekah yang paling afdal? Kata Nabi, saqiyul ma', memberi air minum. Memberi air minumlah sedekah yang paling afdal. Dan sedekah yang sudah diberi tak boleh disia-siakan, harus diterima. Bismillahirrahmanirrahim. Maka padamlah api neraka yang menyala-nyala. Sebab apa? Sedekah tutfi'ul ma', tutfi'un nar, memadamkan api. Kama yutfi'ul ma', sebagaimana api ma', air yang memadamkan api neraka. Jadi kalau kita ingin api neraka itu boleh, api neraka itu padam, mana boleh? Allah Ta'ala Maha Kuasa, sepanas-panas. Panaskah neraka itu Ustaz? Diletakkan batunya di bawah tapak kaki, yaghli biha dimaruhu, menggelegak utak isi kepala. Kullama nadidat juluduhum, manakala kulit mereka hancur, terbakar, hangus, badalna juludan ghairaha, kami ganti dengan kulit yang baru. Hancur, hangus, melepuh, kami ganti dengan kulit yang baru. Liyadzuqul azab, supaya mereka merasakan sakitnya azab. Tapi dia boleh padam dengan apa? Dengan sedekah. Tapi dengan pemahaman yang betul, pemahaman yang benar. Saya tidak ingin esok ada orang balik dari kajian tazkirah ini bagi sedekah. Lepas tu esok dia tak sembahyang subuh.
Manakala orang tanya, awak tak sembahyang subuh ke? Api neraka dah lama padam dah. Jadi bagi sedekah. Itulah mengapa mengaji ini mencari kebenaran, bukan nak mencari pembenaran. Ada orang-orang suka mengaji, dia cari dalil-dalil untuk membenarkan perbuatan dia yang salah. Bukan begitu mengaji. Sesiapa yang makin banyak mengaji, makin takut pada Allah. Sesiapa yang makin banyak mengaji, makin hebat pada fakir miskin. Sesiapa yang makin banyak mengaji, makin rajin bersedekah. Itulah kaji yang betul. Adapun orang yang banyak mengaji, banyak menghujat, banyak berkelahi, banyak mencari-cari dalil, hanya untuk berkhilaf-khilaf saja, hanya untuk bertegang urat saja, maka tiada rahmat di dalamnya. Itulah yang dikatakan Nabi, lam yajid irfal jannah, dia tak mencium bau surga. Jangankan masuk surga, bau surga pun dia tak dapat. Jadi kaji kita tazkirah malam ini akan nampak esok hari, manakala berubah perbuatan, berubah tindak tanduk, berubah tingkah laku, berubah amal, maka menjadilah dia amal yang baik. 5. Hati ini keras. Yang pertama kali mengeras dalam diri manusia ini hati. Hukuman yang pertama bukan sakit. Bila ada orang sakit, boleh jadi Allah sayangkan dia. La yusibul mu'min min nasabin, wala wasabin, wala saqamin, wala syaukin. Susah hati, gundah gulana, kacau, hancur pikiran, susah hati, susah pikiran, badan sakit, duri mencucuk tapak kaki. Illa kafarallahu anhu biha sayyi'atuh. Boleh jadi Allah ingin ampunkan silap salah. Tapi yang kita sakutkan, yang kita khawatirkan adalah bila hati mengeras. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Yang pertama kali kutukan Allah, hati mengeras. Yang kedua, telinga memekak. Yang ketiga, mata tertutup. Summum bukmun umyun fakum la yaqilun. Pekak, tuli, bisu, buta. Telinga tak boleh mendengar, mata tak boleh memandang. Yang buta bukan mata, tapi yang buta mata hati. La ta'mal absaru, yang buta bukan ini, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur, tapi yang buta mata hati. Tazkirah tak masuk ke telinga. Dulu kata orang-orang tua, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Itu zaman dulu. Bila masuk 10 ke kanan, keluar ke kiri 9, masih ada tersangkut 1. Orang sekarang masuk dari kanan, keluar juga dari kanan balik. Tak masuk sama sekali. Na'udzubillah. Maka kita jangan sampai tertutup hati. Ini ada orang hatinya mengeras. Kalau batu keras, wa inna minal hijarati lama yatashaqqaqu. Ada batu-batu yang keras, tapi manakala dia terbelah, terbuka mata air. Ada batu-batu yang keras, ditetesi air siang petang siang malam, pagi petang siang malam, menetes air di atas batu, batu boleh berlubang, batu boleh terbelah. Tapi kalau sudah hati, summa qasat qulubuhum, hati itu mengeras, fahiya kal hijarah, dia seperti batu, au asyaddu qaswah, atau lebih keras, lebih kuat daripada batu. Na'udzubillah. Datanglah orang bertanya kepada Nabi, keutamaan yang kelima daripada sedekah. Apa dia? Melunakkan hati yang keras. Maka kata Nabi SAW, bila engkau ingin hatimu itu lunak, tut'imul masakin, engkau bagi makan orang miskin, wamsah ra'sal yatim, engkau sapu kepala anak yatim. Esok beli makanan, bagi makan pakai miskin, sapu kepala anak yatim. Likulli sya'ratin hasanat, setiap helai rambutnya ada hasanat. Kita minta Rabbana atina fid dunya hasanah, 1. Tapi menyapu kepala anak yatim, 1 rambutnya hasanat, kebaikan-kebaikan. Itulah mengapa bila kita bagi dia duit, kita sapu kepala dia. Kita bagi dia makan, kita sapu kepala dia. Sebab ayah dia dah lama meninggal dunia, dia tak dapat kasih sayang, maka kita sapu kepala dia, dapatlah dia kasih sayang untuk dia. Sedangkan untuk kita, setiap helai rambutnya ada hasanat, 1 helai kebaikan-kebaikan. Itulah mengapa orang menyapu kepala. Tapi hadis ini pun mesti kena faham baik-baik. Sebab ada orang sekarang, dia sapu kepala yang rambutnya banyak, gondrong saja. Ada budak yatim yang gundul, dia tak ada sapu. Awak kenapa tak sapu? Oh, tak ada pahala lah Ustaz. Ini hadis targhib wa tarhib. Dia bagi kita semangat untuk bersedekah. Manakala dia tak pandang rambut dia ada tak ada.
kita pandang kebaikan-kebaikan yang ada pada dirinya. Sebanyak buih di pantai, sebanyak pasir di pantai, sebanyak buih di atas laut, semua itu tak ada yang dapat menghitungnya. Balasan yang akan diberikan Allah, a'dadtu li'ibadiyas salihin, aku siapkan, aku sudah siapkan untuk hamba-hambaku yang saleh. Mala a'yunun ra'at, yang belum pernah ditengok mata, wala udhunun sami'at, yang belum pernah didengar telinga, wala khatara ala qalbi bashar, yang belum pernah terlintas di hati manusia, belum pernah ditengok mata, belum pernah didengar telinga, belum pernah terlintas di hati dan fikiran manusia. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan itu nanti di akhirat. Maka siapa yang ingin melembutkan hatinya, pergilah ke tempat orang-orang usia emas. Kalau di Semenanjung saya dah sampai Al-Jendrami, banyak orang-orang tua usia emas, tapi tidak semuanya orang susah. Banyak yang anak-anak dia orang-orang kaya, dia nak ingin belajar agama Islam, pergi ke tempat kajian-kajian di masjid. Tapi bila kita nak cari ada yang fakir miskin, sudah tua, sebenarnya manakala kita bagi dia makanan, kita bukan sedang bagi dia makanan, tapi kita sedang nak lembutkan hati kita yang keras. Menengok orang tua makan, kita sedang menengok diri kita 30 tahun yang akan datang. Abdul Somad 40 tahun. Bolehkah engkau pandang diri engkau 30 tahun masa hadapan? Bagaimana saya nak tengok diri saya? Tengoklah orang tua yang makan, menggeletar tangannya. Dulu tangan itu kuat, tapi waman nu'ammirhu, sesiapa yang kami panjangkan umurnya, nunakishu fil khalqi, kami balikkan kejadiannya. Dulu mata ni tak boleh pandang jauh, mata kita kecil, budak baru lahir tak boleh pandang jauh-jauh. Budak zaman dulu lahir macam kucing, maaf, baru lahir mata tertutup, lepas tu terbuka, pandang sejengkal, pandang sehasta, lama-lama pandang boleh jauh. Tapi nanti bila kita dah tua, mata ni pun balik macam dulu balik. Begitu juga dengan kaki, boleh tegak lama, tapi nanti kalau sudah tua kita tak boleh tegak lama. Asal panjang ayat imam, kita pun mulai meneteskan air mata, bukan kerana ayat imam tentang neraka, tapi kita berfikir lama tak rukuk ni lagi. Maka oleh sebab itu, waman nu'ammirhu, sesiapa sahaja yang kami panjangkan umurnya, nunakkisu fil khalqi, kami balikkan balik kejadiannya semula jadi macam dulu, dia lemah balik. Oleh sebab itu kita pandanglah mereka, menyapu kepala anak yatim, bukan kita sedang tolong dia, tapi kita nak lembutkan hati kita. Hari ini kepala anak yatim yang engkau sapu, hari ini kepala anak orang yang engkau sapu, boleh jadi engkau mati malam ini, dan esok pagi kepala anak engkau pula yang akan disapu orang. Hari ini yang punya kekuasaan, hari ini yang punya harta banyak, hari ini yang punya suara menggelegar, bila malam ini dia tidur, berapa banyak yang tidur dengan kita malam ini, esok pagi dipukul pintu, Assalamualaikum, mari sembahyang subuh, dia tak buka lagi. Sebab apa? Ternyata ada yang lebih cepat mendahului, yaitu malaikat maut mencabut nyawa. Tapi kita tetap ingin supaya kita esok hari hidup lagi. Andai mati pun malam ini, kita tak bersedih. Allahumma ja'alil ayata ziyadatan li fi kulli khair. Kalau kau takdirkan aku esok pagi hidup, insya-Allah hidup esok pagi menambah amal kebaikan. Amin. Andai engkau matikan aku malam ini, andai Abdul Somad mati malam ini, alhamdulillah, maka esok pagi tak ada lagi dosa. Sebab kalau esok pagi masih hidup, paling tidak dosa mata ni banyak. Menengok orang besar pakai baju kecil, menengok orang kecil pakai baju besar. Tak mungkin kita tak tengok, mata kita pandang, maka dia akan menimbulkan dosa-dosa. Paling tidak dosa pikiran. Walau tak tercakapkan di mulut, tak terpandang di mata, pikiran kita berkata-kata. Maka kita banyak-banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sependek-pendek istighfar, astaghfirullah. Agak panjang, astaghfirullahalazim. Lebih panjang, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang paling panjang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sesiapa yang hafaz, baca banyak-banyak. Sesiapa yang tak hafaz, gerak-gerakkan saja mulut. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Bila kau baca pada waktu siang sebelum malam engkau mati, maka surga tempatmu. Bila engkau baca pada waktu malam,
sebelum subuh engkau mati, maka surga tempatmu. Tidak ada penghalang antara engkau dengan surga kecuali kematian saja. Bila tidak ada dosa besar. Kalau ada dosa besar, hutang piutang, merusak sempadan tanah, memakan harta orang, maka tak cukup dengan sayyidul istighfar. Mesti kita kena balikkan balik. Berapa banyak orang yang mati menghadap Allah, sembahyangnya banyak, puasanya banyak, hajinya banyak, sedekahnya banyak, tapi tak boleh menolong dirinya. Sebab apa? Banyak menganiaya orang. Ittaquz zulma, jangan zalimi orang. Inna zulma zulumatun yaumal qiyamah. Sesungguhnya perbuatan zalim akan menganiaya, akan membuat gelap pada hari kiamat. 6. Tadi saya janjikan 7. Yang ke-6. Apa dia yang ke-6? Lupa pula yang ke-6. Kita selalu minta doa alim ulama. Tuan guru, doakan saya. Datuk, Tuan Syekh, doakan saya. Tapi kita lupa. Tiap-tiap hari malaikat mendoakan kita. Apa kata malaikat? Allahumma ati munfiqan khalafa. Ya Allah, beri ganti pada orang yang bersedekah. Sesiapa sahaja yang hidup subuh tadi, subuh esok, setiap hari Allah kirimkan malaikat. Malaikat mendoakan dia dengan syarat dia bersedekah. Manakala dia bersedekah, maka apa kata malaikat? Allahumma ati munfiqan khalafa. Dia yang bersedekah, berilah dia ganti. Bila saya bersedekah? Tiap-tiap hari. Tiap bangun pagi bersedekah. Pagi siang hari bersedekah. Petang hari bersedekah. Makin banyak malaikat makin banyak mendoakan. Bagaimana dengan orang yang tidak mahu bersedekah? Apakah tidak ada malaikat yang mendoakan? Allah Maha Adil. Orang yang tidak mahu bersedekah, Allah juga kirim satu malaikat. Apa doa malaikat itu? Allahumma ati mumsikan talafa. Sesiapa yang tidak mahu bersedekah, berilah dia kebinasaan. Jadi dari subuh tadi sampai malam ni pukul 10:20, sesiapa yang tidak bersedekah, malaikat dari tadi tak berhenti mendoakan dia. Berilah dia kebinasaan, berilah dia kebinasaan, berilah dia kebinasaan. Jadi bagaimana kita nak buat malaikat tu berhenti? Bersedekahlah sekarang juga. Keluarkan saja dulu di kantung, nanti nak balik baru bagikan kepada fakir-fakir miskin yang jumpa. Kalau tak jumpa, nanti dicari ke mana pergi dapat. Tak juga dapat, kirimkan kepada saudara kita yang ada di Palestin. Allah mansur ikhwanal mujahidin fi Palestin. Yang ada di Rohingya, yang ada di Suriah, yang ada di Yaman, bagikan. Cari number bank dia, kirimkan. Itu yang akan menolong di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Man lam yahtam bi amril muslimin, sesiapa sahaja yang tak peduli pada perkara orang Islam, falaisa minhum, maka dia bukan orang Islam. Orang Islam itu siapa? Orang yang sembahyang. Orang Islam itu siapa? Orang yang haji. Orang Islam itu siapa? Orang yang puasa. Betul. Tapi ada orang yang tak diakui keislamannya, tidak diperakui dia sebagai orang Islam. Siapa dia? Orang-orang yang tidak peduli kepada saudara-saudara dia. Inilah orang yang sembahyang rajin, puasa sunat rajin, tapi tidak ada peduli sikit pun pada orang Islam yang susah, maka dia bukanlah orang Islam. Terakhir, yang ketujuh. Apa dia? Yang ketujuh tak lain tak bukan shadaqatus sirri tadfa'u mitatas su'. Sedekah menolak su'ul khatimah. Tiap-tiap hari kita berdoa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Bagilah kami baik mati ya Allah, mati dalam kebaikan. Mati yang paling baik bukanlah mati, makna su'ul khatimah bukan mati di tengah jalan, aksiden kereta. Makna su'ul khatimah mati di tempat tidur, mati di rumah, tapi mulut tidak mengucapkan la ilaha illallah. Berat mengucapkan la ilaha illallah. Berapa banyak orang mati yang diucapkannya bukan la ilaha illallah. Macam-macam datang. Apa yang paling sering dipikirkan, apa yang paling sering dilihat mata, apa yang paling selalu didengar telinga, itulah yang akan datang manakala kita sakaratul maut. Makanya kita selalu berdoa, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankan kami nanti sakaratul maut. Salah satu yang meringankan sakaratul maut, menolak su'ul khatimah, adalah banyak-banyak bersedekah. Jadi kalau kita sedekah, bukan kita kasihankan fakir miskin, aku bagi engkau sedekah sebab aku kasihankan diri aku nanti manakala sakaratul maut. Kematian macam tebasan pedang di tempat yang sama beratus kali, macam kambing yang dikuliti hidup-hidup, macam mata
kail pancing, ditarik dari kulit yang basah. Macam mana supaya terasa ringan sakaratul maut? Banyak-banyak bersedekah. Tentu sebanyak apa sedekahnya, seringan itu pula lah sakaratul maut dia. Itulah 7 manfaat dari 10 kurang 20 sampai 10 lebih 20. 40 minit saya sampaikan tazkirah, 7 manfaat daripada sedekah. Bila balik daripada tazkirah ini, ada saudara mara, sahabat, tetangga, jiran bertanya, siapa tadi bagi tazkirah? Ustaz Abdul Somad daripada Riau, Sumatera, Indonesia. Apa dia bagi tazkirah? 7 manfaat sedekah. Apa itu yang 7? Aku pun tak ingat entah apa dia cakap. Tapi insya-Allah ada orang yang boleh tolong ingatkan kita. Kita tak ingat sebab kita dah tua. Kita tak ingat sebab kita hilang ingatan. Tapi Allah Maha Adil, dia kirimkan orang baik-baik. Walaupun dia tak Islam, dia memang tak Islam, tapi dia baik, dia boleh tolong kita. Siapa nama dia? Nama dia Sony, Panasonic, Samsung. Dia tolong kita ingatkan. Inilah yang sedang banyak rakamkan, streaming, FB, Facebook, Twitter. Ini ingatkan kita semua. Kita boleh ulang kaji. Apa kata pepatah orang Melayu? Hafal kaji kena diulang, pasal jalan kena dilalui. Ulang balik-baik, ulang baik-baik, ulang banyak-banyak. InsyaAllah menjadi berkah buat kita semua, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Itulah 40 minit 7 keutamaan sedekah. Sebagaimana tadi disebutkan di awal, kita akan bahaskan pertanyaan-pertanyaan soal jawab dalam akhir daripada tazkirah ini, insyaAllah. Kertas-kertas soalan sudah ditapis, sebab banyak yang tidak terkait dengan tajuk, kita tidak akan jawab. Ya? Baik, saya akan jawab insya-Allah. Kalau mata jamaah masih menengok saya akan teruskan. Tapi bila dah turun ke bawah, kita berhentilah. Saya tak ingin lepas tazkirah orang baca doa alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Apa peranan tanggung jawab umat Islam dalam memajukan syiar umat Islam bagi mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat? Ada orang Islam salah paham. Dia anggap bila nak bangkitkan syiar Islam hanya bagi tazkirah saja. Itu tak betul. Orang kaya dia tak pernah bagi tazkirah, tapi dia dengan wang dia. Penguasa-penguasa dia tak perlu bagi tazkirah, tapi dengan kekuasaan dia. Sultan-sultan, kerajaan-kerajaan Melayu Islam dulu, mereka tidak ada bagi tazkirah, mulut mereka diam saja, tapi mereka tolong agama Allah ini dengan politik, dengan kekuasaan. Maka apapun yang diberikan Allah pada engkau, bila engkau dibagi harta, tolong dengan harta. Dibagi Allah kuasa, tolong dengan kuasa. Ada orang berpendapat beramal itu solat duha, baca Quran, berzikir. Kalaulah beramal itu baca Quran, budak kecil pun boleh baca Quran. Kalaulah sembahyang duha, budak kecil pun boleh solat duha. Tapi kalau kau ada kuasa, maka tolong agama Allah dengan kuasa. Kau ada harta, tolong agama Allah dengan harta. Engkau ada lidah, tolong agama Allah dengan lidah engkau. Jadi jangan berpahaman hanya bagi tazkirah saja. Tidak, tazkirah hanya salah satu wasilah dakwah. Adakah umat Islam perlu bekerja keras dan gigih dalam kehidupan di dunia ini? Bagaimana umat Islam boleh menjadi umat yang terbaik? Khairun nas. Kita ramai ini. Siapa yang paling baik di antara kita? Anfa'uhum linnas. Sesiapa yang bermanfaat bagi orang lain. Doktor, dia boleh bagi manfaat pada orang lain. Engineer, dia boleh bagi manfaat pada orang lain. Tabib, dia boleh bagi manfaat pada orang lain. Ustaz, dia boleh bagi manfaat pada orang lain. Apapun kerja-kerja engkau di dunia, manakala dia boleh bagi manfaat pada orang lain, menolak mudarat, mendatangkan maslahat, maka teruskanlah. Solat, amal. Zikir, amal. Baca Quran, amal. Tapi menolong orang susah juga amal. Membagikan peluang-peluang pekerjaan juga amal. Membina masjid juga amal. Menolong orang yang perlu pada hajat orang banyak juga amal. Jangan membatasi amal pada satu kebaikan saja. Bila membatasi amal hanya pada baca Yasin saja, siapa yang tak baca Yasin dia tak beramal. Bila bagi amal pada tahajud saja, siapa yang tak bertahajud tidak amal. Padahal ada amal yang lebih cerdas daripada itu. Bila ada orang baca Quran, beramal. Tapi lepas dia mati, dia tak boleh baca Quran.
Tapi manakala kita bina sekolah, kita bina untuk tempat orang tahfiz Quran, kita bagikan rumah. Saya beberapa bulan lepas pergi ke Kuching, Sarawak. Lalu saya dibawa ke beberapa rumah. Rumah tu besar. Saya tanya, ni rumah apa? Ni rumah tahfiz Quran. Ada orang kaya, duit dia banyak, dia wakafkan ini rumah untuk tahfiz Quran. Maka datanglah budak-budak menghafal Quran ke rumah itu. Lalu dia panggil pula orang hafaz Quran 30 juzuk menjadi guru, cikgu di rumah itu. Maka dia mengalir. Dia tak ada bagi tazkirah. Dia diam-diam saja. Tapi dengan hartanya, dengan usahanya, dengan kerjanya, dengan bisnisnya, dia sudah tolong agama Allah Subhanahu wa taala. Nanti budak-budak penghafaz Quran ini akan menjadi pemimpin, tapi Quran dia 30 juzuk ada di kepala dia. Dia boleh jadi apa saja. Dia boleh jadi ekonom, dia boleh jadi engineer, dia boleh jadi doktor, tapi di kepala dia ada 30 juzuk Al-Quran, dan kita mendapatkan pahala tiap-tiap hari mengalir kepada kita. Inilah yang memperkuat umat ini di masa akan datang insyaallah. Tolong tafsirkan hadis Nabi, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini adalah kebun akhirat. Inilah pepatah orang Melayu. Tangan mencincang, bahu memikul, menuai angin, menanam angin, menuai badai. Apa yang kau tanam hari ini, itulah yang akan kau tuai esok. Sedangkan padi kita tanam, tumbuh juga rumput. Konon pula lah rumput itu yang kita tanam, takkan tumbuh padi. Kalaulah menanam rumput tumbuh, tak ada orang menanam padi, tanam saja rumput tumbuh padi. Sedang padi kita tanam, tumbuh juga rumput. Konon lagi lah menanam rumput, pastilah takkan tumbuh padi. Oleh sebab itu, apa yang kita tanam sekarang, itulah yang akan kita tuai esok hari. Malam ini apa yang sedang kita tanam? Melangkah kaki datang ke masjid yang besar, yang megah, yang mewah, yang cantik, yang molek. Sekali langkah menghapus dosa. Langkah kedua menaikkan darajah. Sekali langkah menghapus dosa. Langkah ketiga menaikkan darajah. Mana bukti darajah naik? Naik darajah tuan-tuan guru. Maka insya-Allah derajah kita nanti naik ala manabir min nur, di atas mimbar-mimbar terbuat dari cahaya insya-Allah. Siapa yang datang malam ini, setiap langkah, setiap titik peluh keringat air mata, setiap kesusahan, setiap kereta-kereta dia berputar, semua mendatangkan kebaikan. Kereta sama, mak dia sama, tapi dia boleh menjadi rahmat, dia boleh menjadi laknat. Semua kereta-kereta malam ini, saya tadi betul-betul suudzon. Saya tengok ini orang Sabah parking tak betul. Apa tak betul ni? Rupa saya suuzon. Bukan tak betul, sebab orang ramai ke masjid. Masya Allah. Macam ni. Kalau beginilah sembahyang, sesiapa yang sembahyang subuh macam sembahyang Jumat, maka tentera-tentera Israel akan binasa, sebab Palestin akan merdeka insya-Allah. Ni, kalaulah tentera Israel memandang kepada masjid malam ni, Masya Allah, mungkin dah banyak tentera Israel pakai pampas. Sebab dia cemaskan tak lama lagi Palestin akan merdeka. Allahu Akbar. Dengar tu, teriakan takbir Allahu Akbar. Manakala kita sebut Allahu Akbar, setan-setan lari semuanya. Manakala kita sebut Allahu Akbar, itulah mengapa bila kita tengok ada sahabat kita di sebelah dia sedang mengantuk, kita takbirlah Allahu Akbar. Esok hari Jumat boleh juga buat. Datuk Khatib naik ke atas mimbar, usikum wa nafsi bi taqwallah. Ada orang mengantuk, takbir Allahu Akbar. Bila kita beramai-ramai, bangkit semangat kita. Itulah maka kata Nabi, alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Maka jangan kalau esok ada tuan guru kita datang, maka datanglah. Bersama saya ada tuan guru Tuan Haji Musdar. Beliau daripada Al-Azhar Kaherah. Dia lebih dulu daripada saya. Ilmu dia lebih banyak daripada saya. Maka saya didulukan. Ini saya dulu bercakap. Ini hanya mukaddimah saja.
Sama macam kita makan. Kita kalau makan, kita makan buah dulu. Bila kita makan semangka, masuk semangka ke perut, itu mencuci usus kita, bersih racun-racunnya, baru kita makan nasi. Makan nasi itu yang lama makan nasi, ada gulai kambing. Jadi saya ni semangkanya saja. Membersihkan usus-usus saja. Lepas tu baru beliau lebih lama. Ustaz Musdar lebih lama lagi di sini. Ustaz Musdar ni takhasus spesialis dia dalam bidang ruqyah. Ruqyah, sesiapa yang ada diganggu jin syaitan, dia ruqyah, lari syaitan. Kadang kita baca syaitan ni tak keluar. Kita baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Setan tak keluar. Apa kata setan? Tak akan sesama setan nak usir setan. Sama perbuatan dia macam setan. Bagaimana menjadikan masjid pada hari ini dapat berfungsi berperan sebagai peran masjid cemerlang di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masjid zaman Nabi tidak hanya setakat tempat sembahyang sahaja. Sembahyang pergi balik, sembahyang pergi balik. Masjid sebagai tempat pendidikan perang. Makanya Nabi duduk menengok anak-anak muda menarikan hirbah. Hirbah itu tongkat pendek. Tongkat pendek ditarikan di Masjid Nabawi. Maka di masjid tempat anak-anak muda bersilat. Ada tanah lapang di masjid, anak-anak muda diajarkan silat. Silat Melayu, macam mana bersilat untuk mana tahu kita berperang dengan tentera-tentera Israel, tentera-tentera kafir. Maka bersiap-siap. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Persiapkanlah itu. 2. Masjid sebagai tempat kesihatan. Dulu manakala perang, ada orang yang perang itu sakit, maka dibawa dia ke masjid, berobat di masjid. Maka amat sangat baik kalau ada hospital dekat masjid. Sebab apa? Suara azan, suara orang baca Quran masuk ke dalam bilik-bilik orang yang sakit. Dia dah sakit, dia stres, datang pula setan berbisik. Asyaitanu ya'idukumul faqra. Setan selalu berbisik faqra. Kau tak ada lama hidup lagi lah. Kau akan mati, kau akan mati, kau akan mati, kau akan mati, kata setan. Maka dia dengar suara Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka datang, tenang hati dia. Dia dengar pula ada qari baca Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka mendengar bacaan Quran. Wa idza quri'al Quran, bila Quran dibacakan, fastami'u lahu, dengar baik-baik. Wa ansitu, diam. La'allakum turhamun, turun rahmat. Dibacakan Quran, masuk ke dalam bilik-bilik, masuk ke dalam hospital, maka turunlah rahmat-rahmat. Betapa senangnya hati manakala kita balik ke rumah, masuk ke dalam rumah, kita susah tadi di pejabat, kita ada beban berat di jalan, kita pula susah, ada jam. Sampai ke rumah kita dengar anak kita membaca Quran, sayup-sayup terdengar suara dia membaca Quran. Ar-Rahman 'allamal Quran, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Manakala kita buka bilik, kita tengok rupanya televisyen. Anak kita tidak lagi baca Quran. Oleh sebab itu maka di mana dia belajar Al-Quran? Belajar Quran di masjid. Saya banyak belajar daripada masjid-masjid di Malaysia. Dari maghrib ke isya 45 minit, kaji tak usah panjang-panjang. 45 minit. Malam Isnin, Ahad malam Isnin, malam Selasa fiqh. Selasa malam Rabu hadis. Rabu malam Khamis akidah. Khamis malam Jumat baca Yasin. Jumat malam Sabtu akhlak. Sabtu malam Ahad tabligh akbar, buat kajian macam-macam. Maghrib Isya. Kalau dibuat lepas maghrib ke Isya, orang pasti sembahyang berjamaah 2 kali. Maghrib dia berjamaah, Isya dia berjamaah. Sekarang ada pula orang buat kajian pukul 10, pukul 11. Mengaji sampai pukul 1, pukul 2. Esok subuh tak ada sembahyang subuh. Man nama, sesiapa yang tertidur walam yusalli, sampai tak sembahyang subuh, balas syaitanu fi udhunih,
maaf, terkencinglah setan di telinga dia. Na'udzubillah. Oleh sebab itu elok kaji buat. Habis lepas maghrib ke isya 45 menit. Lepas sembahyang isya buka soal jawab. Anda bertanya, ustaz menjawab. Kirim pertanyaan melalui nomor WhatsApp di bawah ini. Sesiapa yang bertanya akan dijawab oleh ustaz sesuai dengan bidang masing-masing. Tafsir, hadis, akidah, akhlak, fiqh, itu saja didalamkan. Maka insya-Allah masjid tidak hanya sebagai tempat salat, tapi masjid sebagai tempat menuntut ilmu. Minal jami' ilal jami'ah. Dari masjid menjadi university. Jami' masjid. Kalau university jami'ah. Beda jami' jami'ah. Hanya tamar butoh saja. Dari masjid menjadi university. Namanya Masjid Al-Azhar. Menjadi University Al-Azhar. Kata orang Al-Azhar paling tua. Ada yang lebih tua lagi. Di Tunisia. Namanya Zaitunah. Masjid Zaitunah berubah menjadi University Zaitunah. Ada yang lebih tua lagi daripada Zaitunah di Maghribi, namanya Karawiyin. Jami' Karawiyin, Masjid Karawiyin berubah menjadi University Karawiyin. Minal jami' ilal jami'ah. Peradaban Islam dibina daripada masjid. Saya seorang jurutra. Bagaimanakah tugas saya sebagai jurutra engineer dapat dijadikan landasan bagi menjalankan tugas saya sebagai khalifah? Saya sampai ke Sabah ini, apakah kerana ahli tafsir, ahli fiqh, ahli usul fiqh? Saya sampai kemari sebab ada pilot yang membawakan pesawat terbang tadi. Jadi dia pun juga ikut dapat pahala. Dia tak ada bagi tazkirah. Belum pernah saya tengok pilot pesawat terbang bagi tazkirah. Assalamualaikum all of our passenger. Tak ada. Dia diam saja. Tapi dia sudah menghantarkan al-mukarram ustaz kepada jamaah. Man jahaza ghazian faqad ghaza. Siapa sahaja yang menyiapkan alat-alat perang, maka dia dapat pahala perang. Yang membuat tombak, yang membuat anak panah, yang melatih kuda, yang menyiapkan semua. Ini siapa yang membina masjid ini? Orang-orang kaya yang membagi tanah, mewakafkan tanah, penguasa-penguasa, sultan-sultan yang dengan kuasanya, jurutra-jurutra yang menggambar bagaimana masjid boleh menjadi masjid yang selesa. Kita dalam masjid ini terasa aman, merasa nyaman, merasa hati tentram. Ini siapa ni? Dia tidak pelajar agama, dia tidak ada belajar di Al-Azhar Kahira yang uruskan suara saya boleh menggelegar. Coba kalau ini dia rosak mati. Tuh, anak-anak kita, pemuda-pemuda Islam kita yang rakamkan tazkirah saya malam ini, dia tak ada bagi tazkirah, dia diam saja. Dia diam saja dengar, lalu kemudian dia rakamkan, recording, lepas itu dia upload ke YouTube, lepas itu ditengok orang banyak. Malam ini mungkin agak-agaknya 60.000 ada. Yang orangnya 30.000. Malaikat kiraman katibinnya, jin korinnya, kiraman katibin, jin korin, orangnya 10.000. Malaikat-malaikat yang datang ikut. Itu semua yang hadir malam ini. Tapi yang lebih banyak lagi adalah manakala dia upload ke YouTube, saya ada tengok video pendek, sudah berapa 1 juta orang viewer yang dah tengok itu. Dia tengok, Masya Allah, Tabarakallah. Siapa yang dapat pahala? Maka jurutra-jurutra. Jadi jangan pesan pada anak, engkau pergi belajar kahirah, belajar hadis masuk surga, belajar Quran masuk surga. Bila belajar jurutra, neraka jahanam. Oh, ini orang tak betul. Apapun kerja engkau, kau niatkan lillahi ta'ala. Tapi pelajar agama mesti ada. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah. Jangan semuanya pergi berperang. Mestilah ada beberapa orang liyatafaqahu fid din, belajar ke Kahirah, belajar ke Maghribi, belajar ke Suriah. Balik dia nanti ke negeri, liyunziru qaumahum, memberikan peringatan kepada umat. Takutlah kepada Allah, takutlah kepada Allah, takutlah kepada Allah. Usikum wa nafsi bi taqwallah.
Bagaimana pendapat Ustadz? Sebagian umat Islam berpendapat tinggalkan dunia, fikirkan mati. Matilah. Ini Hajar Aswad, ini rukun Iraki, ini rukun Syami, ini rukun Yamani. Dari rukun Yamani ke Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya. Macam mana boleh dapat akhirat hasanah kalau fid dunyanya kacau balau? Oleh sebab itu maka sesiapa dulu sebelum dia ikut tazkirah, sebelum ikut mengaji, dia sibuk bisnis, dia sibuk dengan dunia. Selepas dia mengaji, dia tinggalkan bisnis dia, dia tinggalkan politik. Manakala kita tanya, awak, saya nak mati saja. Oh, habislah dunia diambil orang lain. Habis dunia diambil orang lain. Bila orang Islam tidak ambil peluang ini, maka peluang ini akan diambil orang lain. Umat Nabi Muhammad SAW, Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Khattab, Salahuddin Al-Ayyubi, itu orang-orang yang menggenggam dunia. Tapi dunia digenggam bukan untuk dunia. Dunia digenggam sebagai wasilah menuju amal akhirat. Maka sila ambil peluang-peluang ini. Jangan tinggalkan dunia. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia hanya tempat menanam. Nanti hasilnya akan kau tuai di akhirat. Saya bila diundang ke ibu pejabat atau di kantor-kantor, Ustaz, tolong Ustaz cerita mati. Sebab kita ni sudah hanyut dengan dunia. Saya luruskan, ini tak betul. Dia anggap saya ni Ustaz mati. Ayat paling panjang di akhirat bukan ayat tentang mati. Buka surah Al-Baqarah ayat 282. Ayat tentang apa? Ayat ekonomik, tentang bagaimana menulis hutang piutang. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang beriman, idza tadayantum bidainin, kalau kamu menjalin hutang piutang ila ajalin musamma, sampai masa tertentu, faktubu, tulis. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, angkat satu orang penulis yang adil. Wastashidu bainai wastashidu syahidaini min rijalikum, angkat dua orang saksi. Tidak ada ayat dalam Quran sembahyang Isya 4 rakaat, sembahyang Maghrib 3 rakaat, sembahyang subuh 2 rakaat, tidak ada. Tapi tentang mengangkat dua orang saksi mencatat. Bila tidak ada dua orang saksi lelaki, satu orang lelaki, dua orang perempuan, itu hanya ada dalam Quran. Tentang ayat-ayat ekonomik, tentang ayat-ayat politik. Ati Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada pemimpin. Pemimpin yang bagaimana? Dua sifatnya. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat, amanah. Wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli, amanat dan adil. Maka Islam tidak menyuruh kita meninggalkan akhirat. Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Orang yang paling baik di antara kamu bukan yang meninggalkan dunia untuk akhirat. Ada gambar saya di sebelah. Bagi sesiapa yang tak boleh memandang dari jauh, dia pandang. Bagi puan-tuan yang ada di belakang, dia boleh. Ini pun menjadi amal kebaikan semuanya. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Sebesar biji sawi pun amal engkau akan dinilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita robahlah cara pandang kita tentang kehidupan. Jangan sampai kita meninggalkan dunia, nanti dunia diambil oleh orang lain, anak kita tidak lagi dapat memimpin dunia. Kenapa dan mengapa berimpak itu sangat dituntut dalam Islam? Itulah yang sudah saya jelaskan tadi. Pertanyaan ini dibuat sebelum saya bagi tazkirah. Ustaz tahu dari mana? Sebab dia pakai ketik printing. Sudah saya jelaskan tadi. Bagaimana membudayakan amalan berinfak bersedekah di kalangan umat Islam? Bagaimana caranya? Allah bisa karena biasa. Begitu kata pepatah orang Melayu. Kenapa dia boleh buat? Sebab dia buat setiap hari. Dia buat setiap hari. Kita bagi duit pada anak. Kita bagi RM5, RM10. Bagi. Oh, ayah baik, terima kasih. Bukan untuk engkau. Nanti bila nampak, engkau bagi pada orang lain. Kita biasakan dia dari kecil lagi. Nanti setelah dia besar, dia ingat. Nanti dia bagi pula pada anak-anak dia. Anak dia ingat, dia bagi pula pada cucu-cucu dia. Jadi bukan kita bagi tazkirah, sedekah. Awak pernah sedekah? Belum lagi. Kita langsung action.
Kita bagi perbuatan. Lisanul hal, perbuatan afsah min lisanil maqal. Perbuatan lebih daripada setakat cakap ucapan sahaja. Maka kita galakkan, kita ajak umat, kita ajak anak-anak, kita buatkan tabligh akbar, pengumpulan wang untuk saudara di Palestin. Tabligh akbar, pengumpulan wang untuk saudara di Rohingya. Ini terus, itulah yang akan membuat kita selamat dunia akhirat insyaallah. Amin. Apa ajaran tarekat itu bercanggah dengan Islam? Tarekat itu cara tarekat, cara membaca Quran. Nun mati berjumpa dengan qab, min qablikum. Cara membaca Quran, tarekat. Maka saya cari guru tajwid. Tuan guru, kalau belajar sendiri mana boleh. Saya tak nak berguru, saya terus saja belajar. Beli Quran, baca sendiri. Alamaso. Sebab dia tak tahu tarekat cara baca dia macam mana. Tapi manakala guru datang, oh bukan begitu cara dia. Alif lam mim sad. Mana ada dal di situ? Kan sad. Kenapa ada dal qalqalah? Quran itu bukan turun kertas melayang-layang dari langit. Quran itu suara Jibril didengar Nabi, suara Nabi didengar sahabat, suara sahabat didengar sahabat, suara sahabat didengar tabi'in, suara tabi'in dengar tabi'in. Kita mendengar, ikut saja. Kaf ha ya ain sad. Mana ada huruf dal? Ikut saja. Begitu dulu Nabi mendengar daripada Jibril, mutawatir. Nah, itu cara dalam tajwid. Nah, macam mana berzikir? Berzikir, datanglah Imam Abul Hasan Asy-Syazili. Maka dibuatnya lah begini caranya. Dinisbatkan kepada dia tarekat Syaziliyah. Bahauddin Naqsyabandiyah. Abdullah Syattari, tarekat Syattariyah. Ahmad Al-Badawi, tarekat Ahmadiyah. Abdul Somad, tarekat Somadiyah. Nama orang itu, saya tanya kepada Syekh Muwaffaq, Syekh, ya, bagaimana Abdul Hasan Syazili? Abdul Hasan Syazili mengambil ayat Quran, hadis Nabi, ayat Quran, hadis Nabi, dia kumpulkan menjadi sebuah kumpulan zikir-zikir. Menurut dia, inilah yang sesuai untuk murid-murid saya. Maka kalau ada orang bertanya pada saya tentang tarekat, saya ambil jawaban Syekh Ali Jum'ah dalam kitab Al-Bayan lima yushghilul azhan. Selama dia bertumpu pada Quran dan Sunnah, tidak menjauh daripada Quran dan Sunnah, bacaan-bacaannya mu'tabar, bersanad, bersilsilah kepada Nabi, mursyidnya siapa? Boleh kita ikut. Tapi kalau dia meninggalkan syariat, orang azan di masjid, hayya 'alas salah. Tuan Syekh tarekat tak ke masjid? Itu orang zahir saja. Kita orang batin. Saya dah di Mekah dah ni. Tak betul. Idza ra'aita ar-rajul, bila kau tengok ada seorang lelaki, yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma, berjalan di atas air, la taghtar, jangan kau tertipu, jangan kau terpedaya. Kenapa? Kerana syaitan pun mampu melakukan itu. Syaitan mampu terbang di awan, syaitan boleh berjalan di atas air, tapi kau pandanglah bagaimana istiqamah di dalam syariat. Maka tasawuf kita ikut hanya tasawuf Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali yang bertumpukan kepada Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz Somad, tuan guru kami, syekh tarekat kami tidak solat Jumat. Tanya dia kenapa dia tak sembahyang Jumat. Tuan guru, kenapa tak sembahyang Jumat? Saya sembahyang Jumat di Makkah. Macam mana tu Ustaz Somad? Tuan guru kami sembahyang Jumat di Makkah. Kampung kamu di mana? Di Sumatera. Sumatera, Indonesia. Iya. Oh. Kalau di Sumatera pukul 12 siang azan zuhur, di Makkah baru pukul 8 pagi. Guru kamu sembahyang Jumat pukul 8 pagi di Makkah.
apa? 9, 10, 11, 12, 4 jam beza daripada Sumatera. Maka jangan mahu tertipu dengan cakap, tertipu dengan jubah. Dipakai jubah 3 lapis, sorban besar, angguk-angguk. Apa dia angguk kan? Tapi pandanglah pada istiqamah di dalam syariat. Baca kitab Al-Luma' yang ditulis oleh Imam Saraj At-Tusi. Ada seorang syekh ingin berjumpa, katanya ini wali Allah. Kita esok murid-murid kita nak jumpa wali Allah. Kita tengok wali Allah ini. Manakala mereka sampai ke masjid, orang yang didakwa sebagai wali Allah itu meludah, meludah dalam masjid. Terus saja dia bawa, murid-murid, mari kita keluar daripada masjid. Kenapa Tuan Guru? Ini bukan wali Allah, ini wali syaitan. Dari mana Tuan tahu dia wali syaitan? Sebab dia meninggalkan syariat, meludah dalam masjid. Manakala dia melanggar daripada syariat, maka dia bukan wali. Makanya ada wali Allah, ada wali syaitan. Mudah-mudahan kita terselamatkan dari tipu daya ini insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Terus baca doa. Baik, tazkirah sudah, soal jawab sudah. Sekarang kita berdoa kepada Allah. Doa ini dikabulkan Allah bukan kerana Abdul Samad, tapi kerana ada puan-puan yang lidahnya tak pernah berhenti berzikir. Ada tuan-tuan yang sentiasa membina umat ini dengan amal soleh. Lalu dia ucapkan amin baik jahar maupun sir. Maka Allah kabulkan doa itu. Bertawassul kepada Rasulullah dengan membaca ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma a'inna, ya Allah tolong kami ala zikrika, supaya hati kami ini selalu berzikir mengingatmu, wa syukrika, selalu bersyukur kepadamu, wa husni ibadatik, selalu beribadah dengan ibadah yang baik kepadamu ya Allah. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, jauhkan kami dari keinginan-keinginan dunia dan kesulitan, wal ajzi wal kasal, jauhkan kami dari sifat malas, dari sifat lemah dan malas, wal jubni wal bukhul, jauhkan kami dari sifat penakut dan pelit, wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal, jauhkan kami dari sifat dililit utang dan dikuasai orang lain ya Allah. Allahumma dafa'an al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar, jauhkan negeri ini dari malapetaka, bencana, musibah, riba, zina, perbuatan keji dan munkar ya Allah. Allahumma ansur wulata umurina, tolonglah pemimpin-pemimpin kami supaya tunduk hatinya menolong agamamu ya Allah. Allahumma rzuqna imaman adila, berikan kami pemimpin-pemimpin yang adil ya Allah. La tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna, jangan kau berikan kuasa kepada orang yang tak takut padamu dan tak sayang pada kami ya Allah. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin al-mazlumina fi Falastin wa fi Suriah wa fi Rohingya wa min masyariqil ardi ila magharibiha. Rabbana ighfir lana dzunubana, ampunkan dosa kami ya Allah. Wali walidina, kedua orang tua kami ya Allah. Wali a'immatina salihin, pemimpin-pemimpin kami yang saleh-saleh ya Allah. Wali masyayikhina, tuan-tuan guru kami ya Allah. Wali man hadarana, semua yang hadir di majlis ini pulang dalam keadaan bersih dari dosa-dosanya ya Allah. La tada' lana dzamban illa ghafartah, segala dosa-dosa kami ampunkan. Waliman wa la raghiban illa anjabtah, yang sudah lama menikah ingin punya anak, berikan anak yang saleh dan salihah. Wala aiban illa satartah, segala aib cacat kami tutupilah ya Allah. Wala dainan illa qadaitah, hutang piutang kami tolong kami melunasi membayarnya ya Allah. Wala maridan illa syafaitah, saudara kami yang sedang kau uji dengan penyakit, angkat penyakitnya, berikan kesembuhan kesehatan ya Allah. Wala mayyitan illa rahimtah, yang meninggal dunia curahkan rahmat, ampunan, barakah, ampunan kasih sayangmu ya Allah. Wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah laka ridha wa lana fiha salah illa qadaitaha wa yassartaha, segala hajat kami, hajat dunia, hajat akhirat, mudah bagi kami, engkau ridha maka mudahkan, tunaikanlah hajat kami itu ya Allah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah.
Allahumma ja'al akhir kalamina inda intihai ajalina. Jadikanlah akhir kalam kami ketika ajal kami sampai, yang nanti keluar dari mulut kami la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih.